Bete nih, nggak ada yang dimakan ya. Dan keluar apa? Di lagi. Awang ah, udah malam becek habis hujan. Ada upahnya nih, goceng. Ya udah sini mau. Giliran ada upahnya dia mau. Goceng jajan, gocengan lagi buat Endan. Oke, siap. Bocah lama banget sih. Huh? Mana Endan jajanannya? Lah, habis aku makan. Kata AA gocengnya jajan, gocengnya lagi aku. Ya udah jajanannya aku makan. Buset, gue dimakan semua. Hai dong. Skatannya banyak banget ya. Kapan-kapan kita naik kereta lu. Ayo bang, abang nggak boleh duit bang. Abang balain. Iya bener ya. Ntar kita jual HP AA aja tuh. Jangan bang, dosa. Ntar AA